Mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana, teie nei taime faʻataʻahia nō tātou, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Te Miniti o te Parau Mau. Mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti faʻahouhia mai i tō ʻoutou mau tāvini, tā mātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, pāʻatoʻa i teie hora, ʻoutou tei hōroʻa i tō ʻoutou taime, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi parau maitaʻi nō tātou, i roto i te parau o te tuatāpaparaʻa, i te tahi parau tā tātou i ʻōmua mai ā piti hepetoma i maʻiri i teie nei, i teie mahana faʻahope roa ai tātou i tā tātou tumu parau o tā tātou i hiʻo mai. Nō reira, vaiiho nei, e tae noa atu tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, ia Mauna tae noa atu ia Taufiti, tē hinaʻaro nei mātou nā roto i teie pū haʻapurororaʻa o tā tātou Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, faʻatae faʻahou ā ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha mahanahana maitaʻi, i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻoia te tumu tātou e fārerei ai i teie nei taime. Te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou i roto ānei i te mau motu, tauʻahia atu ai teie mau faʻanahoraʻa nā tātou, ʻaore rā i roto nei Tahiti nei, Moʻorea nei, i roto i tā ʻoutou mau piha raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, e hau roa atu rātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, nā niʻa hoʻi teie nei tahua natirara tā tātou, te Facebook, e tae noa atu te YouTube, e rātou tē mātaʻitaʻi mai ra te mau fenua ātea ia tātou, tā tātou ia hinaʻaro nei, e fāriʻi maitaʻi ia rātou atoʻa i teie nei avatea, e māuruuru faʻahou ā te Atua te tumu o tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Nō reira, parau mau i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻaita tātou i fārerei i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa tiʻa, nō te mea hoʻi ē tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa manaʻo-ʻore-hia o tei tupu mai, teie rā avatea, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui, tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei te haʻamāuruuru i te Atua, tei hōroʻa mai ai ia tātou i teie nei fānaʻo i teie hora. Tā tātou nūmera niuniu, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, tā ʻoutou e hinaʻaro ra e niuniu roa mai, niʻa hoʻi tā tātou faʻanahoraʻa o teie avatea, 40 45 59 60, fāriʻihia mai tā ʻoutou mau niuniu, tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai, niʻa hoʻi tā tātou haʻaputu parau te Facebook, ʻaore rā te YouTube, faʻatae-atoʻa-hia mai te reira nā roto i tā tātou mau tāvini e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito. Nō reira terā, mau taeaʻe, mau tuahine, i tā tātou e haʻamāuruuru, haere tātou i roto i tā tātou parau i teie nei taime, nā mua roa rā tātou e haere i roto i tā tātou parau i teie hora, e ani tātou i te Atua, nāna e ʻorometua ia tātou. Nō reira, tē ani nei au ia tātou ʻia faʻahaʻehaʻa noa tātou i tō tātou ʻāʻau, e pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō teie nei taime tā ʻoe i faʻafānaʻo ia mātou, ʻia nehenehe ai ia mātou ʻia hiʻo mai ā te tahi parau maitaʻi nō mātou i teie nei taime. ʻUa ʻite mātou i te Atua, ʻua tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramarama i tā ʻoe parau, e tē fāʻi nei mātou i te reira, e tē ani atoʻa nei mātou i te Atua ʻia tāmā ʻoe i tā mātou mau hara, e ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻōna e tō mātou ʻorometua e arataʻi ia mātou i te parau nā ʻoe e tō mātou Fatu, tā mātou ia pure i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, e taiʻo mai tātou, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mau parau rarahi tei pāparauhia mai tātou i te mau taime i maʻiri aʻe nei. E ʻoia mau, ʻua hiʻo mai tātou i roto i te ʻĒtārētia hopeʻa roa, te ʻĒtārētia hopeʻa roa tā tātou i tuatāpapa mai nā roto i te mau ʻĒtārētia e hitu tā te ʻApotarupo i pāpaʻi e faʻaʻite ia tātou, te ʻĒtārētia ia nō Raotitea, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, e tā tātou ia tuatāpaparaʻa mai te ʻīrava 14 e tae atu i te ʻīrava 22, e teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine, e hiʻo mai tātou i te mau parau rarahi, mau parau rarahi tei hiʻohia mai e tātou, e tāʻu noa hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, Ietu teie, nā hea parau Ietu, tā tātou e hiʻo mai, ʻaore rā nehenehe tātou e taiʻo roa mai tā tātou parau, faʻahōhoʻahia Ietu i roto i te tahi hiʻoraʻa, e tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, i roto i te ʻīrava 14, Tē nā ʻō ra paʻi e pāpaʻi ʻoe i te parau i nā merahi i te ʻĒtārētia nō Raotitea ra, tē nā ʻō mai ra te ʻĀmene, te ʻite mau e te parau mau, te tumu o te mau mea atoʻa o te Atua i hāmanihia, i hāmanihia ra, tē taʻa ra ia tātou ē tē faʻahōhoʻahia ra Ietu i roto i te ʻĒtārētia nō Raotitea, te parau ia o te ʻĀmene, ʻia parau anaʻe hia te parau o te ʻĀmene ra, ʻua ʻite ia tātou e parau mau ia teie, nō Ietu ia teie parau. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou, ʻua riro atoʻa Ietu e ʻite, e ʻite parau mau, témoin fidèle, terā ia te hōhoʻa o Ietu, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te huru o Ietu i roto i te parau o tāna hiʻoraʻa, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō Raotitea, tē vai ra tā Ietu mau faʻahapahaparaʻa i niʻa i te ʻĒtārētia nō Raotitea. E tē hinaʻaro ra vau teie taime ʻeiaha tātou e haʻamārirau, haere roa tātou i niʻa i te parau i faʻaea ai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tei roto ia i te manaʻo i pāpaʻihia e te ʻĀpōtarupo i te pene 3 ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, nō te mea tē parau na ʻoe, e taoʻa rahi tāʻu, e ʻua faʻarahi au i tāʻu nei taoʻa, e ʻaore e mea toe iāʻu, e ʻaita ʻoe i ʻite ē, e pohe rahi tō ʻoe, e mai te mea ra ē, e arohahia ra ē, e te faufaʻa ʻore, e te matapō, e te veve. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē parau ra te ʻĒtārētia nō Raotitea i niʻa i tōna tiʻaraʻa ē, taoʻa tāna. E mai te peu ē, tē parau ra te manaʻo nei ē, nō tātou i teie hora ē, tē parau ra ʻo Raotitea ē, taoʻa tāna, i te auraʻa mau, i te parau tā tātou i parau, tōna auraʻa, ʻaita ʻo Raotitea e hinaʻaro i te tahi mau faʻanahoraʻa nō roto mai i te tahi taʻata nei, ʻaore rā nō roto mai i te tahi mau faʻanahoraʻa nei, ʻaore rā e parau tātou ē, te Atua, ʻaita mātou e hinaʻaro iā ʻoe, nō te mea e taoʻa tā mātou, te huru ia o Raotitea, ʻia au i te faʻaauraʻa, ʻia au i te faʻaauraʻa a te Pīpīria, e te faʻahororaʻa manaʻo i roto i te Hōtea, i te pene 12 ʻīrava 9, tē parau ra Hōtea, te parau nō Eferaima, ʻua ʻite atoʻa tātou i ʻō nei, te huru atoʻa o Eferaima i roto i te tahi taime o tōna oraraʻa, tōna ia manaʻoraʻa ē, ʻua taoʻahia ʻōna e ʻaita ʻōna e hinaʻaro i te tahi mau taʻata ʻē atu, nō te mea hoʻi tē vai ra tāna faufaʻa. Te fifi ra i roto i te oraraʻa o Raotitea, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, nō te mea hoʻi tē pūmahana ra ʻoe. Te fifi e vai ra i roto ia Raotitea, tē vai ra ia terā manaʻo pūmahana. Nō te mea hoʻi ʻua manaʻo noa ʻōna e ʻua navaʻi noa ʻōna i roto i te taoʻa tāna e fatu nei, ʻua navaʻi noa ʻōna i roto i te mau mea tāna e mau nei, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē te fifi e vai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō Raotitea, te fifi o te oraraʻa i te pae vārua. Tōna auraʻa, e ʻite mai tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 3 ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, inaha, tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei au, ʻia faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tāʻu reo, e ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu vau i roto iāna ra, ʻamu atu ai te māʻa i ʻōna ra, e ʻamu atoʻa ʻoia i ʻōʻu, i ʻōʻu nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te fifi o Raotitea, tīhia te Atua i te vairaʻa. Mai te peu tē parau ra te ʻīrava ē, tē tiʻa noa ra Ietu i te pae ʻūputa e tē pātōtō nei ʻoia, tei rāpae ia Ietu i te oraraʻa o Raotitea, te fifi ia i ʻō nei, te manaʻo ia tā tātou e parau ra i roto i te ʻīrava 17 ē, ʻua manaʻo ʻo Raotitea e taoʻa rahi tāna, e parau mau, taoʻa rahi hoʻi tāna, nehenehe ʻōna e ora noa iāna, te fifi ia e ʻitehia ra i ʻō nei, terā ia oraraʻa i te pae vārua. Te parauraʻa ē te Atua, tō mātou parau, ʻeiaha ʻoe e faʻanaho mai, nā mātou te reira e tuatāpapa, nā mātou te reira e faʻanaho. Tō mātou noa, tā mātou noa e hinaʻaro iā ʻoe, tō ʻoe noa iʻoa. Te fifi ia tā tātou i ʻō nei i parau ai te ʻīrava ia tātou ē te huru o Raotitea, terā ia huru pūmahana, tōna auraʻa, terā parau māhanahana i tā te Atua e au. ʻAhiri ʻo Raotitea mea veʻa, fāriʻi i te Atua. ʻAhiri ʻo Raotitea mea toʻetoʻe, e rāveʻa tā te Atua. Nō te mea hoʻi tei rōpū ʻo Raotitea, ʻaita atu ra te Atua i ʻite ē, tīhia rā ʻoia i te tiʻaraʻa, te huru ia o te oraraʻa o te ʻĒtārētia i teie anotau, e tē parau ra tātou ē, te ʻĒtārētia hopeʻa roa, faʻaʻitehia i roto i te ʻepitetore tā te Atua i hōpoi nā roto ia Ioane, pāpaʻi nā ʻĒtārētia e hitu e vai ra i Ātia Maina, te ʻĒtārētia Raotitea, terā te ʻĒtārētia hopeʻa. E tē parau ra te manaʻo ē, i roto i te mau mahana i maʻiri ia tātou ē, mai te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i te anotau hopeʻa, tei roto tātou i te anotau e parauhia ra e te anotau te aroha, tei roto atoʻa rā tātou i terā manaʻo ē, te haʻavāraʻa hiʻopoʻa, le temps de grâce, tei roto tātou i te anotau, ʻaita tātou e ʻite ē, āfea rā terā Ietu e hoʻi mai ai, nō te mea ʻua faʻahiti na tātou ē, ʻua parauhia Ietu i roto i te ʻĒtārētia nō Rautētia, mai te ʻĀmene ra, e te hōʻē atoʻa ia taʻata i roto i te tiʻaraʻa parau-tiʻa. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē ʻitehia ra te parau o te ʻĒtārētia hopeʻa o teie nei ao. Tōna auraʻa terā ia taʻata, tātou ia teie mahana, terā ia ʻĒtārētia, i teie mahana, ʻo tē parau e te Atua, tō mātou parau, nā mātou te reira e faʻanaho. Tā ʻoe noa e hōroʻa mai, tō ʻoe noa iʻoa. E te fifi i ʻō nei, e nō te aha, e aha rā te fifi rahi roa, nō te mea taoʻa tāna, e ʻite tōna, e paʻari tōna, e māramarama tōna. Te fifi rā i roto i te reira paʻari, te fifi i roto i te reira māramarama, te fifi i roto i te reira manaʻo. Tā te ʻīrava 20 e parau ra ia tātou ē, tē tiʻa nei au i te pae ʻūputa e tē pātōtō nei. ʻO vai paʻi terā e parauhia ra tē tiʻa nei ʻoia i te pae ʻūputa? Terā ia ʻĀmene, tā tātou i parau iho nei, terā ia Ietu parau-tiʻa, terā ia témoin fidèle et juste. ʻO ʻōna terā e tiʻa nei i te pae ʻūputa. ʻAita atu ra te taʻata i fāriʻi faʻahou i te Atua i roto i tōna oraraʻa, vai noa atu ai te Atua i rāpae te vāhi ʻoaʻoa ra. ʻAita paʻi te Atua i faʻaātea ʻē i te reira taʻata. Tē pātōtō noa ra te Atua i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau i teie mahana. E hiʻo ia tātou i teie mahana ē, tei hea roa te Atua i roto i te parau o tōʻu oraraʻa? Tei hea te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa? Tei roto ānei te Atua? ʻAore rā, mai te ʻīrava e parau ra ē, tei rāpae te Atua. E mai te mea ra hoʻi tei roto i te Atua, māuruuru ia i te Atua. Māuruuru atoʻa ia ʻoe. Mai te peu tei rāpae te Atua, tei roto tātou i te tau o te aroha, fānaʻo faʻahou ā tō tātou i teie taime i te fāriʻiraʻa i te Atua ʻia tomo mai, e te reira te mea tāna e hinaʻaro ra ia ʻoe. Te reira te mea tāna e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia tomo mai ʻoia i roto ia tātou. E ʻaita rā ʻōna e nehenehe e tomo noa mai, mai te mea ʻaita ʻoe e hinaʻaro e fāriʻi iāna i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻia fāriʻi tātou iāna, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane i te pene 15, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i teie ʻīrava, e taiʻo vau nō tātou. Ioane i te pene 15, e taiʻo vau i te ʻīrava 4. ʻAore rā haere roa tātou i roto i te ʻīrava 3. Ioane i te pene 15, ʻīrava 14. ʻA ʻati mai ai iāʻu, e nāʻu e ʻati atu ia ʻoutou, mai te ʻāmaʻa, e ʻita e hotu noa ʻoia anaʻe ra, ʻia ʻore ʻia ʻati mai i te vine ra, e ʻore atoʻa ʻoutou ʻia ʻore ʻia ʻati mai iāʻu ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē faʻahiti ra Ietu i roto i teie ʻevaneria pāpaʻihia e Ioane ē, te parau nō te ʻatiraʻa. E aha terā ʻatiraʻa? ʻO vai teie ʻāmaʻa? ʻO vai te tumu vine? Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, ʻia au teie manaʻo e faʻahitihia ra e Ietu i roto i te pene 15, i te ʻīrava 1, tē parau ra Ietu ē, ʻoia te vine mau, e ʻo tātou te aha, te ʻāmaʻa, e te Fatu o te faʻaʻapu, tō tātou ia Metua i te ao ra. E ʻia nehenehe tātou ʻia hotu, e au ia te ʻāmaʻa ʻia ʻati atu i niʻa i te tumu metua, e taua tumu vine mau ra ʻo Ietu Metia. E tē parau ra te ʻīrava 4, te taime tātou e ʻati ai iāna, tā te ʻApotarupo ia i te pene 3 i te ʻīrava 20 e parau ra ē, ʻo tei tomo mai i roto ia Ietu, e ʻo Ietu atoʻa i roto ia tātou, e riro ia tātou i te aha, i te tupu, i te hotu. Faʻatupu ai tātou i terā parau tā Ietu i parau ra, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Terā ia manaʻo tā Iakobo e parau ra ē, faʻaroʻo ʻohipa, mea ora. E te mea ia tā Ietu e faʻahapa ra i te ʻĒtārētia nō Raotitea. Manaʻo noa ai ʻōna e faufaʻa tāna, manaʻo noa ai ʻōna mea ʻite ʻōna, manaʻo noa ai ʻōna e taoʻa tāna, tē parau ra Ietu ra, ʻāreʻa rā, mea veve ʻoe. Mea peʻapeʻa roa ia parau na e te ʻīrava ia tātou i teie mahana ē, mea veve. E hinaʻaro faʻahou au e taiʻo ia tātou i teie parau. ʻIa taiʻo ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 15, 17 tā tātou i taiʻo iho nei. Nō te mea tē parau na ʻoe, e taoʻa rahi tāʻu, e ʻua faʻarahi au i tāʻu taoʻa, e ʻaore e mea toe iāʻu, e ʻaita ʻoe e ʻite ē, e pohe rahi tō ʻoe, mai te mea arofahia ra, e te faufaʻa ʻore, e te matapō, e te veve. Parau noa ʻo Raotitea e taoʻa tāna, tē parau ra Ietu ia tātou ē, mea veve, matapō, faufaʻa ʻore, mea pohe atoʻa. ʻIa taiʻo mai ā tātou i roto i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra ē, tē aʻo atu nei au iā ʻoe, e hoʻo mai iāʻu nei te ʻauro tāmāhia i te auahi ra, ʻia taoʻa mauhia tā ʻoe, e te ʻahu teatea, ʻia faʻaʻahuhia ʻoe, ʻia ʻore tēnā nā mea haʻamā o tō ʻoe ra veve ʻia ʻitea, e ʻia parai hoʻi tō mata i te rāʻau mata, ʻia ʻite ʻoe. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tōna auraʻa teie Ietu e faʻahiti nei, te fifi o teie ʻĒtārētia. Te fifi o teie mau taʻata faʻaroʻo teretitiano e parauhia ra i ʻō nei. Tē tītau mai ra Ietu ia rātou nā mua roa, ʻia hoʻo atu iāna i te aha, i te ʻauro tāmāhia i te auahi. ʻUa ʻite tātou ē, mea maoro i teie nei, ʻua hau te 10 matahiti. ʻUa fānaʻo vau i haere i Fiti i te haʻapiʻiraʻa, Fiti. E Fiti, tē vai ra te tahi vāhi, Tavua. ʻOire, te tahi ʻoire terā mataʻeinaʻa terā nō Fiti. Tavua tē vai ra te vāhi e parauhia e minerai, e vāhi tāpūhia te ʻauro, tē vai ra terā vāhi i ʻō, ʻua tae roa atoʻa vau i ʻō. E ʻia roaʻa anaʻe mai te ʻauro, e ʻere, e ʻauro, e ʻere paʻi ʻōna mea mā, e ʻere ʻōna, e au ʻōna ʻia tūtuʻuhia, e au ia ʻōna ʻia tuʻuhia i roto i te auahi, ʻia faʻatae, ʻia riro te reira ʻauro e mea mā, mea pur tā tātou e parau ra, mea maitaʻi. E riro ʻōna e riro e ʻauro maitaʻi, e au iāna ʻia tuʻuhia i roto te auahi, e aha rā te tahi mau auahi riʻiriʻi noa, terā mau faito pūai au, pūai ʻaore rā, e veʻa, pūai te veʻa, e te reira te mea e tuʻuhia, te reira te vāhi e tuʻuhia ai te reira ʻauro, ʻia tae ʻōna e tāmāhia terā mau impureté i roto i teie nei ʻauro tāmā-ʻore-hia, e muri mai te reira, ʻia oti anaʻe tōna māraʻa, e reira ʻōna, e reira e ʻitehia ai tōna faufaʻa. E te mea ia tā te Atua e parau ra i ʻō nei, tē aʻo mai nei te Atua iā ʻoe, iāʻu, iā tātou pauroa, e hoʻo i te Atua i te aha, i te ʻauro, ʻo vai taua ʻauro, tātou ia. Te taime tātou e topa ai i roto i teie nei ao, teie nei ao hara, te taime teie nei ao topa ai i roto i te hara, ʻaita i roto tātou i terā viʻiviʻi. E tē parau mai ra te Atua iā tātou, ʻo ʻoe te ʻauro mā, nā mua aʻe nei, ʻua viʻiviʻihia rā tātou i te hara. Teie nei, e ʻauro noa hoʻi tātou. Tē aʻo mai nei rā Ietu iā tātou ē, ʻia vaiiho iā tātou ʻia aha, ʻia tāmāhia i te aha, i te auahi. E muri mai, tē nā ʻō ra ē, ʻia taoʻa-mau-hia ʻoe. E te toru, te piti o te mauhaʻa tā te Atua e pūpū mai nō tātou i teie mahana, te faʻaʻahuraʻa ia iā tātou i te aha, i te ʻahu teatea. E tē parau ra iā tātou ē, i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei ē, terā te tahi ʻimiraʻa faufaʻa i ʻitehia e Raotitea i roto i te parau o te tapihoʻoraʻa. Teie tā tātou e parau nei te laine, nō roto mai te huruhuru māmoe hāmanihia te ʻahu. E te mea ia tā Ietu i faʻahaʻamanaʻo nei iā rātou, teie ʻahu, e ʻere ia terā ʻahu tā rātou e hāmani nei. Terā ia ʻahu tā te Atua i pūpū iā Atamu rāua Eva, faʻaʻahu roa ia rāua i te reira ʻahu, e nō hea mai taua ʻahu, nō hea mai te ʻiri ʻanimara tei faʻaʻahuhia i niʻa iho ia rāua. Nō niʻa iho mai ia te tahi ʻanimara, ʻo vai taua ʻanimara? ʻArenio ia, ʻo tei pūpūhia, ʻo tei faʻatūtiahia, taipe te reira nō te aha, nō te poheraʻa o tō tātou Fatu, e maoti te reira ʻēʻa, te reira faʻanahoraʻa i ravehia mai i te Atua, te reira anaʻe te rāveʻa nō te faʻaoraraʻa ia tātou. I parau ai Ioane i roto i te pene 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻArenio a te Atua ʻo tei hōpoi ʻē i te hara o teie nei ao. Tei hea ʻArenio? Terā ia ʻArenio i pūpūhia e te Atua iā Atamu, tā ʻĀtamu i faʻatūtia nā mua roa, rave mai nei te Atua i te ʻahu, faʻaʻahu ihora ia ʻĀtamu rāua Eva i tō rāua parau-tiʻa ʻore, e te ʻahu ia tā te Atua e parau mai ra ia tāua i teie taime ē, ʻua ineine te Atua i te hōroʻa mai taua ʻahu ra nō Raotitea. E taua ʻahu ra, taua ʻahu teatea ra, te parau ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te parau ia o teie ʻārenio. Te ʻahu teatea i faʻaʻahuhia e ʻoe. ʻIa ʻore tēnā nā mea haʻamā tō ʻoe ra, veve ʻia ʻitea. Faʻaʻahu mai te Atua ia tātou i te aha? I te ʻahu parau-tiʻa o te ʻārenio. Tōna auraʻa, nā hea tātou i te ʻahu i te reira ʻahu? Nā roto ia tō ʻoe faʻaroʻo. ʻIa parau-noa-hia te parau o te faʻaroʻo, la foi, terā ia tiʻaturiraʻa tō tātou i roto i te Atua. Nā te reira, e ʻua navaʻi noa te reira nō te aha? Nō te faʻaoraraʻa ia tātou. ʻIa hōroʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, ʻoti, ʻua fāriʻi ia tātou i te aha? I te maitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra. Faʻaʻahu ai te Atua ia tātou. Haʻamanaʻo ra tātou i teie tamaiti haere i te fenua roa, ʻo tei haere i tōna haereʻa, ʻua hoʻi mai, faʻatupu te metua i te tāmāʻaraʻa, ʻua ani tōna mau tāvini ʻāfaʻihia mai e toru maitaʻi, nā mua roa te ʻaʻahu, tā tātou ia ʻaʻahu e paraparau nei, faʻaʻahu, faʻaʻahu iāna i terā ʻahu. Te piti, e aha te piti? Te tāpeʻa rima. Tō Ietu ia fāriʻi faʻaʻahuraʻa ia tātou, te faʻaipoiporaʻa ia tātou i roto i te Atua. E te toru, te tāmāʻa i te ʻāvae ra. ʻOia hoʻi te tiʻa, te ʻevaneria, ʻo vai taua ʻevaneria ra? Te ʻevaneria mure ʻore ia. Terā ia ʻevaneria tā tātou e paraparau ra i teie hora, ʻo Ietu Metia. E ʻua hōroʻa mai te Atua i terā maitaʻi i teie tamaiti, faʻaʻite ra ē, tē fāriʻi nei te Atua ia tātou, hōʻē atoʻa iāʻu nei. Tōna auraʻa tē tītau mai ra te Atua i tō ʻoe ʻāʻau, nō te mea ʻo ʻoe te ʻauro, ʻo vau te ʻauro, tātou te ʻauro, tē viʻiviʻihia. Tē hinaʻaro mai ra te Atua ia tātou, ʻia tāmāhia tō tātou mau ʻino. E ʻia hōroʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e reira tātou e tāmāhia ai. E ʻia tāmāhia tātou nā roto i tō tātou faʻaroʻo, nā roto i te toto o Ietu Metia. Tei pohe i niʻa i te tātauro. Haʻamanaʻo ra tātou ē, i te hōʻē taime, hinaʻaro ai ʻo Farao e haʻamou te mau tamariʻi matahiapo. Nā Farao noa hoʻi e tuʻu iāna i roto i teie herepata. Haere mai ai te Atua e parau ia Mōte ē, pauroa i niʻa i te teʻa o te ʻutuāfare ʻia parehia teie toto. Toto o te ʻārenio. ʻIa haere mai te maru pohe nā niʻa iho i tō ʻoutou ʻutuāfare, eʻita te pohe e maʻiri i niʻa iho ia ʻoutou. Nō te mea nō teie toto. Te auraʻa ia o terā parau. ʻUa tāmāhia tā tātou hara, teie ʻauro tātou i te toto o Ietu Metia. ʻIa fāriʻi tātou ia Ietu nā roto i tō tātou faʻaroʻo, ʻua fāriʻi te Atua ia tātou. Teie nei faʻaʻahu mai te Atua ia tātou i te ʻahu teatea, ʻo tei parauhia te parau-tiʻa o te Metia. ʻAita tā tātou e parau-tiʻa, mau feiā hara anaʻe tātou, e ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻAita e taʻata parau-tiʻa i te hōʻē noa aʻe, pauroa tātou mau feiā hara, ʻo vau te mea mātāmua i roto ia tātou. ʻIte ra ē taʻata hara vau, e reira te Atua e nehenehe e faʻaʻahu ai ia tātou. ʻIa faʻaʻahu mai te Atua ia tātou i terā ʻahu teatea, nehenehe ʻoe e parau ē, eʻita atu ra tātou e pārahi i roto i te veveraʻa, teie veveraʻa e parauhia ra i ʻō nei, tē manaʻo noa nei tātou ē te veveraʻa i te pae faufaʻa, i te pae materia. Tē vai ra paha tā tātou mau materia, taoʻa paha tā tātou, e aha rā te huru o tō tātou oraraʻa faʻaroʻo? Te reira te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. Nō reira Ietu e parau ē, e tapi na te ʻimi i te hau e te parau-tiʻa nāna ra. ʻEiaha tātou e ʻimi i te mau mea o teie nei ao, e ʻītuʻu e te pē. ʻIa tae te hōʻē mahana ʻaita terā mau mea e arataʻi ia tātou i roto i te pātireia. E mau tō tātou parau. Haʻapāpūraʻa ia tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. Tō tātou oraraʻa i teie mahana i roto i te Atua. E te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻahu faʻahou ia tātou i te aha? I te ʻahu teatea o te Metia. I te ʻahu teatea o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira te mea tā te Atua e tīaʻi mai ra ia ʻoe, ia ʻoe, ia tātou pauroa, ʻia faʻaʻahuhia tātou. E reira tātou e taoʻahia i mua i te Atua. ʻIa hiʻo mai te Atua ia tātou ē, e hiʻo mai te Atua i roto i terā hiʻo mata, ʻaore rā hiʻo fenua, ʻia hiʻo mai ʻōna ia tātou ra ē, mau feiā parau-tiʻa tātou i mua i te aro o te Atua, nō te mea, ʻua fāriʻi tātou teie taoʻa. I parau ai i te ʻīrava i muri mai ē, e riro te Atua e parai, e parai hoʻi tō tātou mata i te rāʻau mata ʻia ʻite ʻoe. Tōna auraʻa, parai te rāʻau mata. E aha teie rāʻau mata e parauhia ra i ʻō nei? Faʻahiahia roa nō tātou. Te rāʻau mata e parauhia ra i ʻō nei, te mana ia o te Vārua Maitaʻi. Tōna auraʻa e vaiiho te mana o te Vārua Maitaʻi, e tomo mai i roto ia tātou. Nāna e faʻaʻite mai ia tātou ē, tō tātou parau, tō tātou huru, tō tātou oraraʻa. Nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite mai ia tātou ē, mau feiā hara anaʻe tātou. E te reira te rāʻau mata tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie hora. ʻIa fāriʻi tātou i te rāʻau mata a Ietu Metia, a te Atua. E faʻahiahia teie parau, mau taeaʻe, mau tuahine, e nā mua tātou haere i mua i tā tātou parau, e faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene nā tātou i teie hora, māuruuru maitaʻi. iʻoa. Ietu, Ietu hanahana. Nō tō iʻoa. Ietu, Ietu hanahana. Māuruuru maitaʻi nō teie hīmene tā tātou i faʻaroʻo iho nei. ʻOia mau, te parau ia o tō tātou Fatu Ietu, terā ia Ietu tā tātou e faʻahitihiti nei i teie taime i roto i te parau o te oraraʻa o Raotitea. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te faʻaueraʻa ia tā te Atua e hinaʻaro ra ia tāua i teie nei taime, ʻoia hoʻi, terā ia parau ē, tē aʻo atu nei, tōna auraʻa, je te conseille, tōna auraʻa e faʻanahoraʻa terā tā te Atua e tītau mai ra ia tāua i teie nei taime. E aha terā hinaʻaro tō te Atua ia tātou i teie taime, nō te mea ʻua ʻī te Atua i te here i te aroha ia tātou, ʻua here te Atua ia tātou. Hōʻē noa mea i roto i tāʻu māramaramaraʻa ē, eʻita te Atua e nehenehe e rave. Te raveraʻa ia te tahi faʻaotiraʻa i niʻa i tō tātou mau tiʻaraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua ia tātou te parau nō te tiʻamāraʻa i te raveraʻa i te tahi faʻaotiraʻa. Teie nei rā, tē parau ra te Atua i nā roto ia Mōte, i tāna mau tamariʻi, ia tāua i teie mahana, ana, parau atu, ʻua tuʻu vau i mua ia ʻoe te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino. E parau ra rā te Atua ia tāua i teie mahana, māʻiti anaʻe te ora. Nō reira, te aʻoraʻa ia teie tā Ietu e vaiiho nei i te ʻĒtārētia nō Raotitea. Tāua e ora nei i teie nei anotau hopeʻa. Mai te matahiti 1844, tae noa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, tei roto tātou i terā anotau e parauhia ra, te anotau o te aroha, te tau o te aroha. Tē piʻi noa ra te Atua ia au, ia tātou i teie mahana, ʻia haere, e tē aʻo mai nei te Atua ia tātou ē, hinaʻaro ra te Atua ia tātou, ʻia tāmāhia tātou i te aha, ʻia tāmāhia tātou i te auahi. E teie auahi e parauhia ra i ʻō nei ē, ʻoia hoʻi te parau ia o tō tāua faʻaroʻo, te parau ia nō tō tāua oraraʻa, tē hinaʻaro nei te Atua e tāmā ia tātou i te auahi ʻura nō ʻō mai iāna ra, te parau nō te auahi i ʻō nei, e hiʻoraʻa maitaʻi nōna, e faʻanahoraʻa maitaʻi tōna, e ʻere te auahi i ʻō nei te hōʻē faʻanahoraʻa fifi nō tātou, hōʻē rā faʻanahoraʻa maitaʻi nō ʻoe. E te mea tā te Atua hinaʻaro ra ʻia tāmāhia tā tātou mau hara, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia. E reira te Atua e hōroʻa mai ai i terā ʻahu teatea, terā ʻahu tā tātou e parau ra ʻo tē faʻaʻahuhia i niʻa iho ia Atamu rāua Eva, e tātou i teie mahana. Terā ia tātou tē fāriʻi ia Ietu, i roto i te parau o tōna oraraʻa. E i muri mai, tē parau mai ra Ietu ia tātou ē, ʻia rave atoʻa tātou i te rāʻau mata, nō te tāmāraʻa ia tō tātou mata. Mea au roa nā ʻoe i te rāʻau Tahiti. ʻIte tātou ē teie maʻi mata e parauhia ra conjonctivite, ā. Mea ʻōhie roa te rāʻau, ā. Mea ʻōhie roa. Tē parau ra te tahi marae, ʻaraʻara noa i roto i te tahi pape, pape veʻa, pape veʻa, ʻanoʻihia te hota, ʻaraʻara i roto, ʻaore rā te tītī māmā, nō te tāmāraʻa, ʻia ʻore terā ʻuteʻute, ʻia ʻore terā veʻa, ʻaore rā i te pape toʻetoʻe, ʻia nehenehe terā veʻa ʻia marū, e ʻō nei atoʻa, te matahia e parauhia ra i ʻō nei, terā hiʻoraʻa, ʻia hiʻo anaʻe mai Ietu ia tātou, e te mau feiā hara tātou. Mai te peu e ʻomo tātou i tō tātou tītiʻa mata, ʻaita ia te Atua i roto i terā hiʻoraʻa tā tātou. E tē hinaʻaro nei te Atua e tāmā tō tātou mau mata. Nā hea tō tātou mau mata e tāmāhia ai? Manaʻo vau, e tē tiʻaturi nei au ē i roto i te parau a te Atua, tē tītau mai ra te Atua ia tātou ē ʻia fāriʻi tātou i te Vārua Maitaʻi. Nō te mea nāna e faʻaʻite mai ia tātou e tei hea ra te vāhi e fifihia ra e au. Nāna e faʻaʻite mai, nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite mai iāʻu ē, tē fifi ra vau i roto i terā mea, terā huru, terā mea, terā ʻiʻo, tē fifi ra vau, nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻite mai ia tātou ē, tei hea tō tātou mau vāhi paruparu. E ʻia rave tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia tāmā ʻōna ia tātou, e reira tātou e ʻite māramarama maitaʻi ai i te Atua. E reira tātou e ʻite ai i te here mau o tō tātou Atua. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 19, ʻo tāʻu e here ra, tāʻu e aʻo. Mea au roa nāʻu teie parau. Tātou te mau metua. Metua atoʻa vau, e piti tamaroa. Te tahi taime ʻia rave anaʻe te mau tamariʻi i te tahi mau hape, e parau hoʻi tātou. E te tahi taime e papaʻi riʻi tātou, terā e parau e châtier. Moi, je reprends et je châtie pour ceux que j'aime. Mai te peu e papaʻi riʻi mai te Atua ia tātou, e ʻere i roto i terā manaʻo ē, ʻaita te Atua e au mai ra ia tātou, e ʻere i roto i te reira manaʻo. I roto rā i terā manaʻo ē, nō te here hoʻi te Atua ia tātou, e papaʻi ai te Atua ia tātou, tōna auraʻa, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa i roto, tē vai ra te manaʻo maitaʻi i roto, hōʻē atoʻa ia tātou. ʻIa rave anaʻe tā tātou mau tamariʻi i te tahi mau ʻohipa riʻi tano ʻore, papaʻi riʻi hoʻi tātou, ʻaore rā e parau tātou, e Iuma, e ʻere mai te reira, mai terā rā. Parau, te Atua atoʻa. Papaʻi atoʻa te Atua i te tahi taime ia tātou. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, pēneiaʻe paha tē vai ra te tahi mea ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra iāʻu. E taiʻo faʻahope anaʻe tātou i te ʻīrava 19, e te nānā, faʻaitoito, e tātarahapa. Teie nei, e aha te manaʻo i ʻō nei? Papaʻi te Atua ia tātou nō te arataʻihia, niʻa hoʻi i te hōʻē ʻēʻa maitaʻi. Hōʻē atoʻa ia tāua te mau metua, ʻia parau tāua i tā tāua mau tamariʻi, nō te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi ia, nō rātou iho. E vaiiho ra tātou i te maitaʻi nō rātou iho. Hōʻē atoʻa ia te Atua, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa i roto. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie parau o te papaʻiraʻa, tā te ʻīrava e parau ra, nā mua roa, tē parau ra te Atua ia tātou e faʻaitoito anaʻe. Faʻaitoito anaʻe. Tōna auraʻa i roto i te parau o te faʻaitoitoraʻa, eʻita tātou e nehenehe e manuia noa i roto i teie hororaʻa, mai te pae tā te Atua i roto i teie hororaʻa nā tātou. Tē ani ra rā tātou i te Atua ʻia pārahi mai i roto ia tātou, ʻoia ʻoe ʻo tātou te horo ʻāmui i teie hororaʻa. E reira tātou e maitaʻi ai, e reira tātou e manuia ai. E terā ia manaʻo tā Ioane e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, e te piti o te manaʻo i ʻō nei, te tātarahaparaʻa ia. Te tātarahaparaʻa, tē ʻite ra ia tātou ē, tei niʻa hoʻi tātou i te hōʻē ʻēʻa, ʻēʻa e arataʻi ia tātou i te vāhi ʻaita e maitaʻi. Nō reira Ietu e parau ai i roto i te mau ʻevaneria, parau ra paʻi Ietu e piti ʻēʻa. Hōʻē ʻēʻa ʻaʻano, hōʻē ʻēʻa pirihaʻo. E rahi rā te taʻata haere i niʻa hoʻi i te ʻēʻa ʻaʻano. Nō te mea e ʻēʻa marū maitaʻi terā, ʻēʻa terā e auhia te taʻata i teie mahana. Terā rā ʻēʻa pirihaʻo, tē parau ra te ʻīrava, maitaʻi roa te taʻata i niʻa hoʻi i taua ʻēʻa. Nō te mea terā te ʻēʻa ʻo tā Ietu i parau, i pāhono i niʻa hoʻi i te uiraʻa e uihia mai i niʻa hoʻi ia Ietu, ʻāni Ietu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou. Terā paʻi parau tā ʻoe e parau ra, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu metua ra. Mea nāfea i haere i taua vāhi ra? Tē parau ra Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Te reira anaʻe te ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia tātou i terā vāhi, tā te Pīpīria e parau ra, ʻaore ʻoto, ʻaore māuiui, ʻaore mihiraʻa faʻahou. Tē hinaʻaro nei mātou e ʻāmui atu i roto i te mau feiā atoʻa tei taʻoto i tō rātou taʻotoraʻa hopeʻa i teie nei ao, tā te mau ʻutuāfare atoʻa e māuiui ra i teie mahana. Tē ʻāmui nei mātou i roto i terā ʻotoraʻa, terā māuiuiraʻa tō tātou. E ʻere te mea ʻōhie, tei roto rā tātou i teie ʻaroraʻa, ʻaroraʻa i roto i te parau nō te pārururaʻa ia tātou i mua i teie nei tirotiro e ʻatutu nei i roto i teie fenua nō tātou. ʻAita atu e hiʻoraʻa, ʻaita atu e manaʻo. Te parau ia tā Ietu i parau ia Mōte. ʻA rave i te ʻōfī veo, ʻa pātiti atu i niʻa hoʻi i teie rāʻau tārava. E parau i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, hiʻo i niʻa hoʻi i teie rāʻau tārava, niʻa hoʻi i teie ʻōfī. Tāipe te reira nō vai? Tāipe terā nō tō tātou Fatu Ietu Metia. Mea nā ʻō tō te Atua faʻaoraraʻa ia rātou i roto i teie pātire e pātiahia e te ʻōfī veʻaveʻa. Hōʻē haʻapiʻiraʻa atoʻa teie nō tātou. I roto i teie ʻaroraʻa tā tātou e ʻaro nei i teie mahana, parau mai ra te Atua ia tātou e hiʻo. Nāna tō tātou mata i niʻa iāna. Nāna e tauturu ia tātou. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i teie rāʻau, i teie ʻōfī, i niʻa hoʻi i teie rāʻau, ʻia hiʻo tātou i te mau tāpaʻi, mau tāpaʻo tā tātou i ʻite ra i te fare rāʻau, te pharmacie, terā atu hōhoʻa, nō hea mai te tāipe o te reira hōhoʻa, nō roto mai te parau a te Atua. E ʻia faʻatupu anaʻe tātou i roto i te maitaʻiraʻa o te reira manaʻo, e hiʻo tiʻa tonu tātou i tō tātou mata i niʻa iā Ietu, te oti hope o tō tātou faʻaroʻo. Te parau ia tā Pauro e parau i roto i te Hepera i te pene 12. Fixons nos regards sur Jésus qui est l'auteur et la perfection de notre foi. Faʻaitoito roa ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Tātarahapa, hoʻi i te Atua ra e mata tō tātou mata i niʻa iho ia Ietu, e hiʻo anaʻe i niʻa iho ia Ietu. Taui anaʻe i te ʻēʻa, haere i te Atua ra, pārahi i te Atua ra, tauturu te Atua ia tātou. Te piʻiraʻa ia teie, nō roto mai ia mātou. Haʻehaʻa teie nō roto ia tātou. E teie parau nō mātou atoʻa i teie mahana, nō tātou pauroa i teie mahana. Te mea teie a te Atua e pāpaʻi nei ia tātou. Pēneiaʻe tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite ia tātou i te tahi parau i teie mahana. ʻAita ānei tātou i hahi atoʻa? ʻAita ānei tātou i ātea i te Atua? Manaʻo noa te reira. Manaʻo paraparau noa teie. Nā tātou rā e feruri, terā ia manaʻo tāʻu i here ra, tāʻu e pāpaʻi, tāʻu e aʻo. Tē parau mai ra te Atua iāʻu i teie mahana e hoʻi anaʻe, e hoʻi anaʻe i te ʻutuāfare, hoʻi anaʻe i te Atua ra. Tē fātata mai ra te parau o tō tātou Fatu i tōna hoʻiraʻa mai. E te fifi o Raotitea, nō te aha ʻōna i ʻore ai, ʻaore rā, nō te aha ʻo Raotitea e parau ai e taoʻa tāʻu, faufaʻa tāʻu, e māramarama tōʻu, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa mai, nō te aha? Terā ia manaʻo tā tātou i parau ra i roto i te ʻīrava 20. Terā te fifi o Raotitea, tīhia te Atua. I rāpae roa te Atua i te oraraʻa o Raotitea. ʻAita atoʻa ānei te Atua i rāpae i tōʻu oraraʻa i teie mahana? ʻAita ānei te Atua i roto faʻahou ā te parau o tōʻu oraraʻa ʻutuāfare? ʻUa vaiihohia te Atua e tītī i roto i tō tātou oraraʻa. Manaʻonaʻo noa, parau manaʻonaʻo noa teie, e uiuiraʻa noa nō tātou i teie mahana, e nō teie mahana, teie mau ʻohipa e tupu nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Tē parau ra te ʻīrava, inaha, tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, tē pātōtō atu nei au. ʻIa faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tōʻu reo, ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu vau i roto iāna, ʻamu atu ai te māʻa i ōna ra, e ʻamu atoʻa ʻoia i ōʻu nei. Teie ia parau nō tātou i teie hora. Vaiiho i te Atua i te tomo mai i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Vaiiho i te Atua i haere mai i roto i tō tāua oraraʻa. E parau i te Atua ē, teie au, e fāriʻi nei au iā ʻoe e tōʻu Fatu. Haere mai ʻa tomo mai i roto i te parau o tōʻu oraraʻa. Te mea ia tā te Atua, te fifi o Raotitea. Te fifi o Raotitea, terā ia manaʻo ē tei rāpae te Atua i tōna oraraʻa. Tei rāpae te Atua i tōna parau. E tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, tē pātōtō nei ʻōna i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Pātōtō. ʻEita ʻōna e nehenehe e tomo noa mai mai terā, mai te peu tā tātou e fāriʻi iāna. Faʻatura te Atua i tō tātou tiʻamāraʻa. Faʻatura te Atua i tā tātou faʻaotiraʻa. Faʻatura atoʻa te Atua i tō tātou parau. ʻIa nehenehe rā ia tātou ʻia māramarama ē, tō tāua parau, mea naho tō tāua parau i mua i te Atua. Mea naho tō tātou parau i mua i te Atua. Faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua i vaiiho mai nō tātou. E tē pātōtō nei te Atua ia tātou, ʻeiaha nō te haʻafifiraʻa ia tātou, ʻeiaha nō te haʻatūroriraʻa i tō tātou manaʻo, i roto rā i terā manaʻo ē, hinaʻaro te Atua e haere mai i roto ia tātou. Hinaʻaro te Atua e tomo mai i roto ia tātou. E ʻia fāriʻi tātou i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻia fāriʻi tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. E aha ia te mea i ʻitehia i roto i tō tātou oraraʻa? E aha te mea i ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa? Terā te uiuiraʻa nō tātou i teie mahana. E aha paʻi tā tātou e nehenehe e fānaʻo? Hinaʻaro roa vau e taiʻo i te tahi ʻīrava i roto i te Ioane i te pene 14. Ioane i te pene 14, ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 23, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra: ʻIa hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E here mai hoʻi tāʻu Metua iāna, e haere atu hoʻi māua iāna, e pārahi mau atu ai iāna. E taʻa ra ia tātou i teie parau nehenehe roa. Tē tiʻa nei Ietu i te ʻūputa, tē pātōtō nei Ietu i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. E ʻia fāriʻi tātou i te Atua ra, terā ia parau ē, tē hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāna parau. E reira e haere mai hoʻi tāʻu Metua iāna ra, e haere atu hoʻi māua iāna ra, ʻa pārahi mau atu ai ʻōna ra. Terā te parau. ʻEita te Atua e vaiiho noa ia tātou, tātou anaʻe teie haere i teie haereraʻa, haereraʻa. ʻAita. E ʻāmui atoʻa mai te Atua ia tātou i roto i teie mau haereʻa nō tātou. Haerehia. Terā ia fenua tā Ietu e tapu mai nō tātou, e parau mai nō tātou. Te vāhi e maitaʻi noa ai tātou. E ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Mataio, Mataio ā teie e faʻahiti nei ia tātou, te ʻevaneria a Ietu, tā Mataio faʻahitiraʻa i te pene 24, ʻīrava 33, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻoia atoʻa i teie nei, ʻia hiʻo ʻoutou i taua mau mea nei, ʻua fātata te Tamaiti a te taʻata i reira. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, tei te pae ʻūputa ia. Tei hea mau mea tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie taime? Tei hea? Teie mau ʻohipa tā tātou i teie nei i teie mahana, teie mau ʻohipa tā tātou e ora nei i teie mahana. Tē parau ra Ietu ē ʻua fātata roa. ʻUa tae roa tātou i roto i terā manaʻo. Tei te ʻūputa roa tō tātou Fatu Ietu Metia. Tei te ʻūputa roa. E ʻo Ruta atoʻa tē faʻahiti nei i teie parau. Ruta i te pene 12, Ruta i te pene 12, ʻīrava 36, tē parau ra tā tātou ʻīrava, Ruta i te pene 12, ʻīrava 36, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, e iāʻu, e ia ʻoutou i te feiā i tiʻa i tō rātou Fatu i te hoʻiraʻa mai, mai te faʻaipoiporaʻa mai, ʻia haere mai ra ʻoia e pātōtō mai ra, ʻia ʻiriti rātou i te ʻōpani iāna i reira ra. E taʻa ra ia tātou te parau nō te hoʻiraʻa mai terā Fatu, ʻia pātōtō, ʻia ʻiriti tātou i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, nō te fāriʻi iāna ra. Nō te mea hoʻi ē, i te ʻūputa roa te fāraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, e parau au ē, tei te ʻūputa roa Ietu i te tiʻaraʻa mai nō tātou i teie hora. E tē ineine nei Ietu i te tomo mai i roto i tō tātou ʻutuāfare. E manaʻo e parau ia tātou i roto i te manaʻo tā Ruta e faʻahiti nei ia tātou i te pene 12, ʻīrava 36 ē, e parau terā nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Tei te ʻūputa roa te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Te ʻīrava ia tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. I roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 8. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, inaha ʻua tuʻu atu na vau i te ʻūputa ātea i mua ia ʻoe na, e ʻore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani. Tōna auraʻa ʻua tuʻu mai te Atua i te ʻūputa o te pātireia i mua ia tātou. ʻUa matara te ʻūputa o te pātireia nō tātou. ʻAita roa e taʻata nehenehe e ʻōpani i te reira ʻūputa nō te pātireia. Nā vai rā e nehenehe e ʻōpani? Mai te peu ʻaita te Atua e nehenehe e ʻōpani. Mai te peu ʻaita te taʻata e nehenehe e ʻōpani. Nō te mea ʻaore roa taʻata e nehenehe e ʻōpani i terā ʻūputa tā te Atua i ʻiriti, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tomo i roto i te pātireia. ʻO vai anaʻe ia tē nehenehe e ʻōpani i taua ʻūputa ra? ʻO vau anaʻe ia. Tā ʻoe ia faʻaotiraʻa. ʻIa faʻaoti au ē, e vaiiho te Atua i te ʻite, e rave i tāʻu tiʻamāraʻa, e rave nāʻu e faʻatere i tōʻu parau. Te reira, nā ʻoe hoʻi ia e tāpiri i te ʻūputa o te aroha. E ʻita atoʻa te Atua e nehenehe e tāmā tō tātou mau ʻoa i roto i te puta ora. Nō te mea te reira nā ʻoe te faʻaotiraʻa e faʻaoti. ʻUa oti rā te parau i faʻanahohia mai te Atua nō tātou. Tā ʻoe e faʻaoti, nā ʻoe e faʻaoti i roto i te mea o tā ʻoe i manaʻo. Hinaʻaro ra rā vau e faʻaʻite ia tātou ē, tē pāpaʻi nei te Atua ia tātou i teie nei mahana, nō te mea tē faʻaʻite mai nei te Atua ia tātou i te hōʻē maitaʻi rahi nō tātou i teie mahana. E fāriʻi anaʻe i te Atua, parau i te Atua, teie au, haere mai i roto i te parau o tōʻu oraraʻa, e tā te ʻīrava ia 20 e haʻapāpū ra ia tātou i te pene 3 ʻApotarupo, inaha tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, ʻo vai teie e tiʻa nei? Tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. Tō tātou ia Ietu tei here ia tātou. E faʻahope roa tā tātou taiʻoraʻa i teie nei taime, pūʻohuraʻa i tā tātou parau nō Raotitea. ʻO tē riro iāna te reira, e haʻapārahi au iāna i ōʻu nei, e niʻa i tōʻu nei terōno, mai te riro atoʻa mai te rē iāʻu ra, e tē pārahi nei au e tāʻu metua atoʻa i niʻa iho i tōna ra terōno. E taʻa ra ia tātou, ʻua faʻahereherehia te terōno parautiʻa nō tātou i teie mahana. E ʻia upoʻotiʻa tātou, ʻia tomo tātou i roto i terā pātireia tō te Atua nā roto ia Ietu, Ietu te ʻūputa, tei niʻa iho ia tātou i terā terōno. Tei niʻa iho tātou i te pārahiraʻa o te mau tamariʻi hui ariʻi. Hui ariʻi nō vai, nō te ariʻi, ʻo vai tō tātou ariʻi, tō tātou ia Fatu Ietu Metia. ʻO ʻōna te ariʻi o te mau ariʻi atoʻa, tātou te mau hui ariʻi, te mau tamaiti, te mau tamariʻi, tā te Atua i parau paʻi ē, i hoʻo mai. Nō te mea i riro nā tātou e mau tāvini, e mau tamariʻi ʻōvere. Arā, ʻua faʻaʻamuhia tātou i te Atua i teie mahana nā roto ia Ietu Metia. Mau tamariʻi tāvai anaʻe ia tātou nō ʻō mai i te Atua ra. E te haʻapāpū ra ʻoia ʻo tē riro iāna te reira, haʻapārahi ʻoia ia tātou i te terōno parautiʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. E teie te piʻiraʻa hopeʻa. Piʻiraʻa hopeʻa tā Ietu e hinaʻaro ra ia tātou. Tariʻa tōna ra. Faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau ra i te mau ʻĒtārētia. Nō reira, tariʻa tō tātou ra, faʻaroʻo anaʻe ia i teie mau parau. E teie mau parau e ʻere ia nā mātou te parau. Nā te Atua te parau. Nō te Atua te parau. E nōna te hinaʻaro ia tātou. Terā tā tātou parau pūʻohuraʻa i teie nei mahana nō te faʻahope roa raʻa ia tā tātou tuatāpaparaʻa nō te parau o te oraraʻa o Raotitea. ʻAita atu e parau tā mātou e nehenehe e faʻahiti ia tātou i teie hora, tā tātou ia hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoaʻoa ʻāmui e haʻamāuruuru i te Atua. Te Atua tei arataʻi maitaʻi, maitaʻi ia tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou i tuatāpapa mai na i roto i nā ʻĒtārētia e hitu. E ʻua ʻite au e haʻapiʻiraʻa roa teie tā tātou i haʻapiʻihia mai, i arataʻihia mai, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi. I roto i te mau taime i muri nei, e faʻanaho faʻahouhia mai te tahi mau parau maitaʻi faʻahou nō tātou, e ʻere atu ra ia i niʻa hoʻi te parau o te ʻĒtārētia, te tahi ia mau tumu parau faʻahiahia faʻahou nō tātou, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau te miniti o te parau mau. Nō reira tē hinaʻaro nei mātou, nā niʻa hoʻi te iʻoa o Taufiti tae noa atu ia Mauna e vaiiho nei, hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa, e i te parauraʻa ē, ʻia haʻamaitaʻi ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou. Nō reira, mau hoa here, ara maitaʻi ia tātou, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou i mua i teie ʻatutu nei, e pārahi anaʻe i roto i te pure, ē? E vaiiho teie marū pohe i haere atu, e pārahi te mau ʻutuāfare o te Atua i roto i te pure, e ani i te Atua e tauturu mai ia tātou, te ʻohipa ia o tei tupu i roto i te tau ʻĪteraʻera, ʻua pārahi noa rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻua faʻaoti rātou i te pure i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, te aniraʻa i te Atua ʻia faʻaora ia rātou, e haereraʻa i te marū pohe, nā niʻa hoʻi tō rātou mau ʻutuāfare, ʻaita te mau pohe, ʻaita te pohe i roʻohia i niʻa hoʻi ia rātou, tā tātou ia hinaʻaro ra i te haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua nō te mau parau faʻaitoito, e nō rātou ʻo tei maʻiri i roto i te taʻoto, e parau mau ai tā tātou e mātau maha ia rātou, e terā rā, i roto i tō mātou ʻāʻau mehara, tō mātou ʻāʻau māuiui i teie hora, e terā, tē faʻatae nei mātou i te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē i teie mau ʻutuāfare i roto i te ʻoto i teie nei mahana, nā te Atua hau tātou e tauturu i roto i teie mau ʻati tā tātou e fārerei nei. Nō reira, nehenehe rā vau e parau ia tātou ē, e ʻere te pohe te ʻohipa hopeʻa o tō tātou oraraʻa. Paʻi rā, te reira tā te hara e faʻatupu. Nō te mea, muri mai te pohe, tē vai ra te tahi ora, tā te Atua e faʻaherehere mai nō tātou. Te reira ora ʻo te parau ia o te ora mure ʻore. E tei hea taua ora ra, tei roto anaʻe ia ia Ietu. Fāriʻi anaʻe i te Atua, fāriʻi anaʻe ia Ietu, ei faʻaora nō tātou. Haʻamaitaʻi ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, e nāna e tīaʻi faʻahou ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma. I teie hepetoma i mua nei, fārerei faʻahou ia tātou nō te tahi tumu parau maitaʻi faʻahou nō tātou. Nō reira, tē faʻaoti nei tātou nā roto i te tahi reo pure, pārahi tātou i roto i te pure, e tē hinaʻaro nei mātou e parau ia tātou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou. Pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, haʻamāuruuru faʻahou ia mātou ia ʻoe, nō te mau parau atoʻa tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou i teie hora. Mau parau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro i te haʻapiʻi mai ia mātou. E ʻia riro te reira mau haʻapiʻiraʻa ei faʻaitoitoraʻa, faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i teie oraraʻa tā mātou e ora nei, ʻia nehenehe ā mātou te Atua i te mau taime atoʻa, ʻia ʻiriti i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tomo mai i roto i tō mātou oraraʻa, ʻia pārahi ʻāmui mātou ʻo ʻoe e mātou atoʻa, e reira mātou e ʻoaʻoa nei, ʻia tīaʻi noa atu i terā mahana e fā mai ai ʻoe, mai roto mai te ata o te reva. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe i teie nūnaʻa, E fāʻi ra mātou i tā mātou hara i mua iā ʻoe, e nā ʻoe atoʻa e fāriʻi mai iā mātou i roto i tō ʻoe maitaʻi rahi e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi iā mātou i roto i teie nei taime hopeʻa o teie nei mahana, tomo atu ai mātou i roto i te ruʻi, hōroʻa mai mātou i te taʻoto hau, tāmarū i tō mātou mau tino. Fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.